Te parau nō te mau haʻapiʻiraʻa a te mau metua, te tau o tō tātou mau tupuna, mai te faʻatura, te haʻehaʻa, te itoito, te faʻaroʻo, mau peu anaʻe teie ʻo tē ʻore roa ra i teie mahana rotopū i te feiā ʻāpī ʻo tei māʻiti e fāriu tōna mata i niʻa i te mau rāveʻa ʻāpī nō teie tau. Te reira ānei rā hoʻi te ture e te fifi e faʻaruruhia nei e rātou i teie mahana, roto i tō rātou oraraʻa tōtaiete, mau uiraʻa anaʻe teie ʻo tā tātou e tāmata i te pāhono i roto i tā tātou faʻanahoraʻa ʻia mataara i teie monirē i muri nei.